Hello everyone, phung kaham jotono no, haino hai lamsogani kwtal vlog o, mo hinkhe ani school lama naidi ko, yang bo rubber, yang bo rubber, mwkhra bangma se mar. Uklok twi rok da mwkhra bakhlai ri phaina amsi bisi kirio ang khai naidi, ko logi bo kebo kwrwi jaba, saisung no himma tongo jotono lama juda juda ta je chini oroni staff rok hinkhe ba. Eko cherai rok summer vacation ni pore hinkhe samtwi phuilai ma tongjakha, chwngbo agi ma phuio amtwi khaino. Haiphano bong bwskang thangwi video khailiya tang lachijakgwn hwnwi office room o tongtwtwi no kisa dogolam twi khaikha ta. Ani khum amswk khe naithok khe barkha, amswk khe naithok khe barkha, norokno phunugwi tongmaliya ang video ma khlaikha phunuknani bagwi, naidi eko amswk khe naithok kha, barsukha barna hwnwi. Omo o bwchwlwi kaimani ya, bwchwlwi kwraiwi nai watwi rok wakhai kosogwi joma wngkha tei ek loge, hwnkhe ba tabuk khe barkha ta, haiphano joto bas barya khu, kaisa buphango dui tinta rok se kho bubar. Amswk khe naithok khe barkha, mar wngsukha pura bwkha tongthogwi thango omo khumno nukha hinkhe no. Tabuk khe khwtwng nahana hwnwi phailaijak ta chwng, hwnkhe dogano bachwi song kaisa naio, hwnkhe ba chwngno bo chadi hino, hwnkhe ba chainai hwnwi hablaikha ta dogano, eko naidi. Bwswk mar khe kuaisa kha. Dogandar bo warak warak, bwrwi rok kwbangma tini bini dogano biki thangsukha kuai, abono hamjak tongtwi rw mwnwiwi. Tabuk oro paikha hwnkhe kuai chalaibai khe nailai sinai ta, eko meeting choli tong, meeting khwtwng siriya kho buini hachal borok rok hwnkhe 10ta rogo phaibai mani phu selejak bai sukha. 10ta ni se tabuk 4ta, 4:30 baji tongkhe tamle sele wngna bahai da selejak bai kha ta jotono bwswk le naising lai sina ba. Haiphano tabuk khai risinai eko meeting paikha twlangnai twlango baksa ba manya kho naising lai tongo, amtwi khai tonglaikha ta hinkhe mo hinkhe Tipra Motha Bubagra ni dol rok khwtwng bago ta bwrwi rokno. Rignai naithok naithok khe tagwi kandi hinwi nai hinkhe ba nahanani hinwi phailaijak ta chwngbo. Eko manwi se warak warak khe manwi phailaikha, watwi bajak, lama bo sitra, lama kisi harpek rok wngjak, ekdom aram nangya. Khwtwng man phaibaikha hinwi phunuk de hamjak laiwi. Tabuk hinkhe nogo phai sokpaikha ta khwtwng kisa nai naigwna khulogwi tam tam colour mankha hinwi eko naidi. Kwchak, kosom, koromo, kuphur rok waisa mane sapuljak hinkhe mugli rok hai tagwi kanmano ta. Koi soli rikha nai naigwna lekhaui. Jotoi 10 soli kao oro. 10 soli hinkhe kangsa kunu mote tagwi mandorop ta. Hinkhe je rimani amswkno khusi ta tei tamsa. Nada naithok bai khe sabaila khwtwng colour. Baksa jaga khe kwkhwrang rok nugo, joto jaga joto colour kwrwi. Baksa tongo, baksa kwrwi, omo hai ta. Jotoni aro joto ek maya. Eko naidi satung twtwi watwi wai tongkha, mwkhra rok kaijak lai phu, waisa baino chiri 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 khe bwswk naithok tongkha pura. Tamo hinai kwchwng kwchwng chumki kwlai tongma hai se wng tong sio satungo watwi wama bagwi, eko naidi. Pura naithotok wng tongkha. Mwkhra rok kaijak lai khena satungo watwi wakhe mwkhra rok kaijak lai phu ta, agini bwrwi se bura rok sao, bwswk bo koi, bwswk bo tatal saimaya chwngbo je agi khwnamani amtwino swrwng lai tongkha ta. Tabuk hwnkhe mai si songchanai sarik ni jora dud bai khlaiwi tabuk se paimiya baluk sukha songchana somoi kwrwi mama. Hwnkhe tini khe kisa songcha sini hwnwi nai songwi tongkha ta, hwnkhe kunu riya oro, tamo hinai badam bai kismis kisa rinai. Tak to talni jora tal bwtwi bai hwnkhe teibo thogo narikra rok kuruk rikha hwnkhe ani narikra kwrwi narikra bo rimaliya ta. Tini ni video swngno wng sinai paithak jora logi rinaima bagwi jotono no belai belai hambai. Je ani channel no subscribe khai rok please subscribe khlai ridi. Video naiwi pogwi thana dati dati khai.